Le Maroc à l'épreuve du coronavirus. Dans l'épisode, Inch'Allah, on va parler de toutes les décisions majeures qui ont été prises par les institutions marocaines. Le e-learning, la gratuité d'Internet, la digitalisation des plateformes, les fake news, les startups marocaines, bref, toute l'actualité qu'on a vu passer la semaine hadi. Vous écoutez Digital Room, épisode 3. في المغرب في 2017 مثلا على انه بداوا ما سميناه بالكريبتو-monnaie. Le Maroc et notre jeunesse regorge de compétences dans le domaine du digital. الاستراتيجية الحالية تضع آفاق تمكين بلادنا من ربح رهان الولوج إلى عصر الثورة الرقمية. Hello guys, Hello, Hello, ça va comme d'hab. ça va خويا. Comment se passe le confinement? ايوا ولفنا دابا الدار جا ما خرجنا منها. Marwan, tranquille, genre le télétravail et tout, ça se passe bien? Ça se passe bien خويا, tranquille, je me protège, وخويا دابا احسن حاجه تقدر ديرها هي ان تبقى في دارك. وتغسل يديك ضروري. وتدير distanciation sociale وتبعد ب1 mètre parce que c'est quand même assez grave ce qui est en train de se passer, il faut prendre les choses au sérieux. ضروري. Bien sûr. وش نقول لك, voilà, il faut se protéger. Oussama, je te pose pas la question parce que toi tu es en remote 100%, انا ما تبدل عندي والو, بقات الخدمه هي وغير تزادت. voilà. 24/7, donc ça change absolument rien pour toi. Bah écoute, on se retrouve pour un épisode assez spécial parce que c'est un contexte très spécial aussi. Spécial, Voilà. historique même. Voilà, exactement. Donc, had nahar, on a choisi donc, on a vraiment eu l'embarras du choix par rapport au thème qu'on veut aborder. Mais je pense que ce qui urge, c'est le comportement des institutions marocaines. En tout cas, la réaction et la riposte des institutions marocaines contre le coronavirus. Il y a d'abord l'annonce de la mise en place de cours à distance pour les élèves, pour les étudiants. Donc ça, c'est déjà, qui aurait cru que en l'espace de quelques jours, un communiqué pareil. Avec ça, il y a la gratuité d'internet auprès justement de ces plateformes par les 3 opérateurs télécoms. Dans la foulée, on a suivi l'affaire de la réunion par vidéoconférence que les ministres ont essayé de faire. Apparemment, ça s'est pas fait. Mastratch. Bon, Mastratch. D'ailleurs, on sait pas pourquoi. Bon, écoute. Ensuite, je continue parce qu'il y avait vraiment tellement d'actions, donc je vais les passer en revue. Après, on entre un petit peu dans le vif du sujet. Il y a eu l'histoire de l'attestation de sortie, les كانت d'abord ورقة خصها تطبع بالمقدم, puis finalement on parle aujourd'hui d'une application mobile ou quelque chose comme ça. À côté de ça, il y a l'office d'échange qui a lancé la plateforme digitale Aoutiani pour, je pense, régler, faire des opérations et tout. Donc, en fait, Pour les autorisations. voilà, pour les autorisations. Donc, en gros, en fait, c'est que tout le côté e-gov est en train de se faire en 10 jours. Là, il y a une myriade de changements مزيان. ودابور كاين واحد القضيه اللي خصنا نحييهم عليها, سي كو سوا لا رياكتيفيتي من نهار بان الوباء حتى دابا ولينا فهمتي في لو تون ديجيتال, دونك واحد السرعه هائله. يعني كان يعني الواحد يشوف الامور عاوتاني من جديري من لو بون كوتي اللي هو واخا جا هاد كورونا ودار هاد البلبله كامله, مي عاوتاني شفنا شي حوايج اللي وقعوا فريمون هيستوريك في المغرب. Exactement. Voilà. Je termine justement l'historique. Il y a cette histoire de presse écrite. Voilà, vous arrêtez la presse écrite en papier, vous travaillez uniquement en digital. Donc moi je pose simplement la question, لو كان ما كانش le digital ou même pour les médias qui n'ont pas de présence digitale, C'est vrai. qu'est-ce que cela signifie? Il y a également l'histoire, voilà, ça vous a pas échappé, les fake news. Ah ouais. Voilà, on a vu des arrestations un petit peu partout. Je pense qu'on a tous reçu des messages sur WhatsApp. بونس 30 مليون مغربي كلهم وصلتهم شي حاجه ما منهاش. دابا جو بونس كاع كل دقيقه كيطيح شي فيك نيوز. Et pour terminer, comme ça, on entre dans le vif du sujet, le volet start-up marocain, on a vu qu'il y a un hackathon dédié au Covid-19 qui va se faire. Donc aujourd'hui, je pense que
Les startups marocaines, C'est une opportunité inratable. voilà, c'est une opportunité pour s'organiser par rapport à ça. Donc voilà, donc c'est un petit peu ça je dirais les key events اللي وقعوا. نبداو. انا بالنسبه لي نبدا بانترنت باسكو هي الميديوم الاول. Go ahead. لو فيت ديال ان الحمد لله يعني عندنا واحد الكوفرتور كبيره ديال الانترنت في المغرب هنا يخدم وصلاح فريمون في هذا ليطا دي ديورجونس اللي حنا دابا فيها. باسكو لي نفرض لو كانت ديجا حيت باش نهضروا على انك دوز مثلا الديجيتال فو افوار اون انفراستركتور والحمد لله كو عندنا واحد الانفراستركتور اللي ماشي عاوتاني ديفلوبي بحال جونغ كوريا مي الحمد لله قدرات انها توصل الخبر وانها يعني تهز كاع هاد لي دوني وتنقل كاع هاد لي سوسيتي وهادشي هذا كامل للديجيتال. دونك انا بالنسبه لي البروميي بوين سي لانفراستركتور اللي كاينه وبانت انها كاينه. وي سي فري الصراحه وي هادشي كاع اللي تكلم عليه انس دابا راه سي غراس انترنت. يعني كنتكلم على اول حاجه اللي شار ليها انس هما لي كور ا ديستانس. يعني كان اول سؤال اللي كيطرح زعما لكن طحنا في لو كونفينمون كيفاش غادي يديروا الدراري باش يكملوا لي كور ديالهم وكيفاش غادي يدار الامور. وصراحه انايا I'm so impressed زعما باش كيفاش طلعت دغيا لا بلاتفورم ودغيا تحطوا لي كور اون لين. بعدا كاين كيفاش الدراري يقدروا يتبعوا الدروس ديالهم. بيان سور هادشي سي امبورطون خاص من جهه اخرى خاص شويه ديال التاطير من طرف لي بارون. مي كاين ديجا لو ريفلكس حتى عند الوليدات انهم اوجوردي الوليدات كاملين ils sont sur YouTube ils sont sur internet وماشي شي حاجه جديده بالنسبه لهم. بالضبط. الى تخيلنا جوست الثانيه ان هاد لي لانفراستركتور عندنا في المغرب قسمها على جوج قول عندنا غير 50% منها وتخيل كي تكون لا سيتوياسيون. Alors, en fait, je pense que la question de e-learning, en général, il faut pas la réduire uniquement à une question d'infrastructure. Parce que je veux bien que Internet soit disponible gratuitement, mais il ne faut pas oublier que pour accéder à une telle plateforme, il faut un ordinateur. Il faut un PC. C'est vrai. Ça va داخل في l'infrastructure, je dirais, ولكن هذاك سي l'infrastructure يعني كوتي كليون دونك ما كنهضروش كوتي اوبيراتور. لي دي فوا ابسونت. بالضبط. وماشي des fois inaccessible. Donc aujourd'hui, quand tu dis quand j'entends e-learning, je dis ma question elle est simple, qui va en profiter, qui va rester sur la touche. Exact. Oui, c'est une question légitime. Mais انا بالنسبه ليا vu que كنعيشوا واحد الظروف اللي اكسبسيونيل يعني اوكي متفق معك انه غيكون واحد البورسونتاج ديال الناس مساكن اللي ما غاديش يمكن لهم يسيروا ولا يتبعوا لي كور ديالهم. هذا بيني وبينك هذه يعني مشكل اللي كان خصي تخدم عليه بشحال هذه. وهذا اللي كيبين الروتار ديالنا ماشي جديري ماشي في الانفراستركتور ولا سي جديري في لا استراتيجي. يعني عمرنا ما ضربنا الحساب وقلنا واحد النهار علاش سدينا المدارس ملي غيقراو هاد الناس. فهمتي يعني عمرنا حنا ديما المغربي اون جينيرال يدي في واحد لوبتيميزم انا تنقول ديما الحياه ميم كورونا يعني فيروس وصلات اي تو الموند ايتي توجور دون لا ميم يعني واحد التفكير ديال اوكي راه ماشي شي حاجه. وهذا بالضبط اللي وقع بالنسبه لي مويان يعني لي مويان تكنيك باش الناس تقرا. عمرنا ما فكرنا انه اون كا دو كريز منين هاد الناس غيجيبوا هاد لي مويان باش يقراو باش يوصلوا لنا فورماسيون. انا جو بونس با كو سي دو لوبتيميزم. انا جو بونس فيت كو كاين جوج حوايج il faut c'est clair en fait en parlant un peu général كاين السوفتوير وكاين الهاردوير. il faut un PC et il faut savoir manipuler ce PC. كاين جوج حوايج bien sûr. donc كاين دو فولي خصك تخدم عليهم. دابور خصك توفر لك السيد لو بيسي توفر له de quoi accéder justement à internet à cette plateforme ou deuxièmement il faut lui apprendre à faire ça. Donc je pense que l'e-learning aujourd'hui, la question de l'e-learning c'est très bien d'avoir réagi comme ça de toute façon on peut que le féliciter. ولكن il faut aussi avoir une vision. Il y a dans l'épisode اللي فات على la vision inclusive qu'il faut inclure tout le monde dans la révolution digitale. Ben c'est aujourd'hui on est au cœur de ça. بالضبط. انا الحاجه اللي غادي نسوليني في هضرتك انس سي قلتي ان هذه بويسكو اون ا يو سو ريفلكس ديال اننا فهمتي دو باسي او اي ليرنينغ في لا كونجونكتور اللي كنعيشوها اليوم. دونك انا الحاجه اللي كتبان ليا بوزيتيف ومزيانه سي كو اودوري اون ا ان بوين دو ديبار. انا كنشوفها واحد المنظور اخر سي كو دار واحد الجامب ولا واحد الليب هيستوريك فهمتي في وقت قياسي بحال اللي تقول درنا واحد القطيعه مع الماضي وفهمنا انه صافي فهمتي. يعني جو بونس با انهم اللي دوز مثلا هاد المحنه هادي غادي يقول لك اوكي غادي نهملوا هاد الفولي هذا ديال مثلا الاي ليرنين في المغرب
الوغ كو وقفنا عليه يعني واحتاجيناه بواحد je dirais l'importance كبيره. Ok, bah à côté de ça, la digitalisation, voilà, la réaction, les e-learning et tout, il y a également l'histoire de la presse écrite. D'un coup, elle est priée d'arrêter toute diffusion. Voilà, bah, c'est un petit peu ça. Ils sont priés d'arrêter de publier voilà, les journaux et les médias en version papier. Donc, Anna, je pense que aujourd'hui, s'il y a encore un média from Maghreb qui n'est pas structuré sur le plan digital ou là qui n'a pas d'une vision, une stratégie claire sur le digital, ben je pense que c'est le moment. Je pense que la première réunion après inchallah que le confinement ici ou la crise bien sûr, et il y a beaucoup de leçons à tirer صراحة. C'est que حنايا aujourd'hui يعني هذيك ياك في l'épisode les فات كنا كنتكلموا على le virage numérique. Aujourd'hui le Maroc il est obligé de digitaliser زعما le tout. Aujourd'hui كندوي على كل شيء ماشي غير على c'est pas limité seulement à quelques secteurs. Oui, je trouve que c'est une opportunité باش au moins بنادم يقدر دابا كيما رجع لو بوين اللي قلت قبيله on a un point de départ يعني كيبان لينا شنو خاصه هادشي يزيد لقدام يعني on évolue اكثر. انا تنشوف انه الى يعني لي جورنو د المغرب ما شافوش يعني لو كان اللي ربحت اسبريس في هاد لا كريز هادي وما تبعوهاش ماشي غير اسبريس كاين بزاف ما تبعوهمش يعني في لا ديجيتاليزاسيون انهم تما يكون عندهم مواقع صحاح اللي مصاوبين بواحد الجديره من تكنيك ولا تكنيسيتي اللي تكون شويه طالعه واحد روندو زوين وميم الارباح اللي غادي يدخلوا منها فيو كيديروا لا بوب من بعد ويتو وعاد كاين لونجو ديال البيئه وديال الشجر اللي ما غاديش يتقطع وديال البوليسيون اللي غادي تنقاص وزيد راه عمرهم ما غيشوفوا الا ما شافوهش في هاد الازمه هادي. alors je sais pas واش عندكم يعني نيوز على شنو اللي aujourd'hui دار le secteur informel في المغرب. دابا ولاو يعني تحلات زعما الباب ديال سوتونير واحد لو تيسي ايكونوميك اللي كونسيرني الناس اللي خدامين في الانفورميل. يعني كاينه واحد لا بلاتفورم دابا اللي ولات اللي تفتحات ليهم جو سي با واش كنتو عرفتو قبل ام بيسا سي واحد لوتي ديال سي ان سيستيم ديال الميكرو فينانسمون اللي كان دار في كينيا. الوغ اي واحد اللي عنده بوسيسيون في لا بوسيسيون ديالو كارت ديدونتيتي كيقدر غير من التليفون ديالو يقدر ياخذ الفلوس ويقدر يترونسفيري الفلوس غراس بيان سور لاباري موبيل ديالو. انا كنشوف انه باش نهضروا على يعني مثلا جي باي ولا جوجل واليت ولا بحال هاد لي سيرفيس هادو سي ستونكور طو بالنسبه للمغرب. بعدا نهضروا ديجا على لا كارت بونكير يعني اللي الناس عندهم هكا كيستعملوها باش يتيريو الليكيد على بلاص ما يخلصوا بها. جو تروف كو بالنسبه ليا بعدا خصهم في الاول يعني يديروا الاشهار لي كارت ديالهم اش كيبروبوزيو لي زاسيورونس اللي في لي كارت. المغاربه ما عارفينش ان لي كارت بونكير ديالهم كاين شي وحدين اللي فيهم دي زاسيورونس ملي كتشري شي حاجه ولا كتضيع لك ولا هذا راه كتعوض. Là, mais je pense quand même que مثلا pour le paiement des factures, genre le truc basique qui concerne tout le monde, mais il faut quand même l'effort. On sait très bien qu'on peut payer même le guichet automatique et tout, mais on a toujours le réflexe de que tu sais que tu mets le flux, tu mets l'agence, tu vois. وي حيت انا شتروف كما كومونيكاوش على لي كارت بونكير بزاف ما طمنوش المستهلك وكم كوا سي اسيوري وتا الا وقع لك مشكل كنعوضوك وكذا. ويا ميم ديك اللي الناس وقعوا لهم مشاكل وما تعوضوش يعني وراك عارف ملي واحد تيوقع له بحال هكا راه كيزيد عاوتاني يسبريدي ديك الموفيز اكسبيريونس اللي وقعت له مع ديك لا بونك كتولي الناس كلها كتقول لك لا انا نخلص بفلوس لا انا نتيري لا انا كذا. الوغ ملي دويتي انت على السبريدينغ انا شفت هاد الايامات كيتسبريدا بزاف ديال الفيك نيوز سور لي ريزو سوسيو. يعني تقريبا شاك مينوت كتلاقى مع شي فيك نيوز يا متعلقه بكورونا فيروس يا متعلقه بشي حاجه اخرى سور ناتوريل. بعدا فيسبوك il grouille de fake news. عندي مشكل واحد مع لي فيك نيوز يعني شنو هو الكاع منهم هذا هو اللي ما بغيتش عييت ما نحاول نفهمه ما لقيتش حتى انا لا فيريتي انس انت كيبان لك كاين شي ربح في هاد الفيك نيوز في Alors Anna, je pense que Kane un gain pour certains cas c'est tellement clair. Genre Anna, je vais peut-être pas prendre l'exemple de Maghreb, je vais prendre l'exemple de l'Italie parce que l'Italie il souffre exactement du même phénomène les fake news et c'est
Xénophobique. C'est voilà, mais c'est en fait c'est l'extrême droite qui met ça Ouais. en place. Il y a des articles, il y a des preuves et tout. Ils ont carrément une équipe dédiée pour spreader justement les fake news. Ils appellent ça des beasts au passage. Je vous laisse faire des recherches si vous voulez sur le sujet. Et c'est en fait le but, c'est de servir des fins politiques. Ça pour le cadre, pour l'Italie. Exactement, هادشي يسير شي اجندا بوليتيك ولكن في المغرب Pour l'Italie, c'est clair. Pour le Maghreb, c'est peut-être pas parce que vous voyez pas la raison, c'est qu'il n'existe pas. Tu vois ce que je veux dire? Parce que là, peut-être pour certains, c'est juste le fan. Parce que là, quand je reçois un message d'un pseudo, là, un fake docteur qui me dit que tel truc, il va aider, je pense que tout le monde voit de quoi je Oui, parle. انا Bah, même écoute, côté fan كوتي فان باغ اكزومبل انا غادي نكري فيك نيوز وغادي نديسباتشيها ومن بعد يعني ما يوصلنيش حتى ما نعرفش شحال الناس قراوها. Après, simplement, qu'il y a une chose à dire, c'est que le phénomène des fake news, il s'est accentué avec la crise. Ça veut pas dire qu'il n'existait pas avant, mais il a toujours existé les fake news sur le Maghreb, sur le WhatsApp de Maghreb. Le deuxième truc aussi à dire, c'est qu'aujourd'hui, je sais à quel point le phénomène est d'ordre mondial, que WhatsApp, dans la foulée, ils ont décidé, ils ont annoncé qu'ils vont mettre en place la fonctionnalité qui permet en fait qu'à chaque fois que tu reçois une information, il y a un petit bouton qui va te permettre de vérifier tout de suite l'information sur Google en fait. Genre maintenant quand on reçoit un message, c'est ce qu'on fait généralement, on fait un copier-coller, tu balances ça sur Google, tu trouves un article qui te dit c'est faux. Bah apparemment elle va être faite de manière automatique. انا جو تروف كو خصهم يزيدوا في فونكسيوناليتي اخرى باغ اكزومبل او فاش كدير ترونسفيري يبقى داك لو شومان ديال لافورماسيون اونريجستري كالكو بار باش يقدروا يتراسيو لا سورس. Ouais. En tout cas, on a déjà quand je dis des fake news, je te dis que WhatsApp se penche sur la question. Je pense qu'il y a également matière en fait à ce que les startups et notamment les startups marocains se penchent sur le sujet. انا بغيت نرجع لواحد لو بوين انونسيتي اللي هو هاد الازمه هادي بينت لنا انه لي سوليوشن امبورتي ما كيخدموش. كنقصد لك يعني ملي ما كتحترمش لا سبيسيفيسيتي ديال المارشي ديالك ولا ديال البوبولاسيون ديالك ما كيخدموش. ماشي زعما لي سوليوشن جلوبال اللي خدامين بارتو في العالم. تهضرك على انه باغ اكزومبل هاد القضيه اللي قلتي ديال المغرب مثلا انه مثلا لو فيت ديال ديك الورقه ديال الخروج خدامه في فرنسا وما خداماش في المغرب. وهذا كي قلتي انا كتاغوجوان كو لي ستارت اب ماروكان عندهم بزاف ديال جو ديغي لو شون فيني اوبيريو. ايوا نشوفوا راه دابا راه كاين واحد الهاك كوفيد ديال الموروكان تيك كوميونيتي اغينست كورونا فيروس. انا كنشوف واحد المنظور سي كو كورونا فيروس جا بحال ان ايتا دي ليو وقفنا على يعني ما كامل القوه وما كامل الضعف يعني في كسوا في الديجيتال ديال المغرب ولا ميم في لا رياكتيفيتي ولا لي مويان اللي كنعطيو لي زونتربريز ديالنا باش يعني يقاوموها ولا يدخلوا لهذا السيكل الجديد. ايوا انا كيبان لي الصراحه لو كورونا فيروس سي فري سي شي حاجه اللي هي خايبه كتضر اورجوردي الانسانيه وكتضر حتى الاقتصاد ولكن كنشوف فيها انا اوبورتونيتي كبيره بزاف ماشي غير لي ستارت اب كبيره لي ستارت اب كبيره لي انستيتيوشن كبيره حتى لو سيتويان ماروكان حيت اورجوردي كيبان لي كاينه واحد لا روت اللي خاصنا نشدوها انصامبل و لي يكونوا لي زيفور يكونوا كوليكتيف فيهم. Ouais, c'est ça, c'est un petit peu ça. De toute façon, les prochains épisodes, ils risquent quand même d'être un petit peu autour de ces thématiques où on espère que, Inch'Allah, je sais pas, que le prochain épisode, Adin Dero, où tout le monde est sous le beau soleil du mois peut-être de mars ou d'avril. D'avril. Voilà, d'avril. Allez, ciao guys. Bye bye. Ciao. Ciao, ciao.